syudad. Kan Punnuk 2026 at traditional post-harvest Thanksgiving ritual sa Jayhungduan, inarak dagiti umili kan bisita. Nahimbagamalam, Cordillera, Canilocanja. At ito'y nagitikang runan ka nababara damag itanga aldaw. Umuna ka nagitikang runan na damag, impasigurado ti Baguio City LGU ang nakasagana da iti posibleng epekto ti talo adawel ti panawen, ang mapasangbay ti Amianan Luzon. Italang nga aldaw nakastreken ti Baguio nga obet iti sakop ti Pilipinas. Nabalakadan mo dagiti umili nga agridam itaglawlaw iti posible apan nagragaay nang runa taawan sarday ti tudo ang mapaspasaran. Ada detalye ni Christine Bornolia sa Baway. As of 5 a.m. itangal daw, talo a Baguio iti bambantayan ti pag-asa iti ruwar iti Philippine Area of Responsibility. Sigun iti City Disaster Risk Reduction and Management Office, posible ang makapasarpay iti syudad ti kalkalaingan aging ga iti napig sa atudo iti sumarsarunupay nga aldaw. Gapo iti dayta, agtaltalinaed ang naka full alert status ti Baguio City. We will not put down ang ating alert. Full alert pa rin tayo. In fact, mamaya gagawa po ulit tayo ng PIDRA, Pre-Disaster Risk Assessment, kasi may binabantayan tayong 3 bagyo. And then tuloy-tuloy pa rin naman ang habagat. So yun ang ginagawa natin. Kabayatan na sigon iti DRRMO na ituloy itangal daw iti clearing operation ijay barangay Gisadsurong bayat asan pay anapig sa iti tudo. Sigon iti opisina kalpasan ti pan nakaitaripnong dagiti masatnan nga opisyalis ti syudad kini DPWH Secretary Vince Dison nakid daw ti pondo ang maaramat para iti slope protection works iti nasao a lugar. Yung 3 bahay na totally hindi na natin pababalikin yun, no? And then yung other peripheries, we will refer sa recommendation ni MGB. Pero as of yung meeting natin with Sec Vince ng DPWH, meron kaming na request si Mayor ng pondo na possible na gagamitin doon. Initially, ang titingnan natin is the slope protection works para at least maprotektahan, hindi na tuloy-tuloy yung pagguhunod. Gaputa mano alawas na makapaspasar iti panagtudo ken posible pay abumayag. Gapo iti epekto dagiti bagyo ken habagat. Napalagipan latta dagiti residente nga agbalin nga alerto iti aglawlaw, iti posible a panagreggaay. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Naideklaraan ti state of calamity iti probinsya ti Benguet, gapo iti kinalawa ti dadael dagiti naglabas sa bagyo ken habagat. Manamnama ti panakaaramat ti Quick Response Fund para ititulong kadagiti naapektaran iti probinsya. Ada update ni Jezreel Kate Lapizar. This Honorable 12 Sangguniang Panlalawigan hereby declares the province of Benguet under a state of calamity. Naideklaran ti state of calamity iti probinsya ti Benguet kas addang para iti pan nakaipaay ti tulong kadagiti na apektaran iti idadalapos ti bagyo ken ti enhanced southwest monsoon iti probinsya. Maibasar iti partial assessment ken datos ti Benguet Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, dumanon iti nasurok 1.068 billion pesos tigatad ti danyos iti probinsya. Nasurok 318 million pesos ti danyos iti agrikultura. Bayat ang nasurok 749 million pesos iti infrastruktura, pakairamanan ti kalsada, rangtay kanda dumapay apasdek. Nasurok sa nga 10 tin apektaran a pamilya, abukbuklen ti 4 nga individual. Sa nga gasot siyam 10 ti partially damaged a pagtaengan, bayat a sa nga 10 ti totally damaged. At damot ti nailista a 5 a pimusay ken 3 a nadangran. Partial pay laeng tinaipay a datos bayat a manarimaan ti assessment ti daduma a dadael iti nasusulinek a lugar. Kung may deklarasyon kasi ng under state of calamity, katulad ng ginawa ng isang bayan sa ating 2 bayan sa Benguet,
magagamit na po yung QRA po. Maaramat tinasurok kumurang 38 million pesos a quick response fund para iti panangipaay titulong kadagiti na apektaran. Ngam gaputa saan daytoy nga umdas, maidilig iti danyos a napasaran ti probinsya, kinuna dagiti opisyales nga agbirok da iti wagas tapno manayunan daytoy kan matulungan dagiti kang runaan an apektaran a sektor. Ibaga ti kaduan kat ay no declare tayo ada amin iti assistance. Dito iti ipalawag tayo, kas dito barangay, maure ag-declare tayo, haan amin. Anyala ang iti may sa siguro, mangitad tayo iti data. Maga po dito ayan tayo, ipantayo iti national government. Impatangmat ni Vice Governor Mary Rose Fongwan Kepes, ti kinapatag ti panagkalap da iti datos sakbay da nga ideklara ti state of calamity. Actually, kat hantay pa yan naka-recover iti previous kat at tayo man ito yan. Talaga nga hantay nga iso nga tulong iti national line agencies. With that declaration, mabalin niya na napigpigsa nga makadawat tayo iti tulong iti na dumaduma nga ahensya iti national government. Malaksid iti data, mapangpanggap ti panangi-realign ti gobyerno probinsyal kadagiti pondo da, pakairamanan ti maaramat kuma para iti adivay tapno mairaman a maipaay kas kanayunan a tulong kadagiti na apektaran. Jezreel K. Tapizar para iti Pagilian. Naminsan pa'y ana palagi pa nagiti umili iti aglawlaw ti City Camp Lagoon asan da nga ibulang dagiti basura da iti kanal no saan da kayat ang makapasar iti layos. Adda detalye ni Christine Bornolia sa Baway. Tunggal mapasaran iti napig sa atudo iti Baguio City, kastoy ti sitwasyon iti City Camp Lagoon. Posible ang umatupay ti level ti danom depende iti kinapig sa titudo. Ngem ti kanayo na parikot no napig sa titudo, dagiti kinaado ti basura nga agayos iti nasao a lagun nga iso ti mangpulpulat iti drainage. Sigon iti kapitan iti nasao a barangay, tinawa na parikot dati basura a maibelbel lang iti kanal nga agturong iti City Camp Lagoon saan laeng dagiti mismo a residente iti lugar ngem kastamot dagiti residente iti kabangibang a barangay. Ngem no idilig iti napalpalabas atawan, epektibo met dagiti araramidan da nga information dissemination kadagiti residente sigun dayta iti kapitan. Regular din po yung monitoring doon. Meron din pong CCTV na not totally nakatutok po pero merong CCTV na nakalagay po doon na kung sakaling tataas po yung tubig makikita naman din po. Tapos weekly po yung conduct po ng barangay kalinisan. Nakafocus po talaga kami sa clearing po ng mga creeks and canals. Iti social media post ti maysa a netizen, makita dagiti basura anaala anang pulat iti drainage iti kangitingitan anapigsa iti tudo. Iti matladawan nga in-post iti social media ti City Camp Central Barangay. Iso matlaang dagiti basura anaala iti nasao a video. Sigun iti barangay, saan daan nagkurang nga ipakaamu ka dagiti residente sa jay as saan ang mabalin nga agibaleng ti basura iti kanal. Kami po ay nananawagan hindi lang po sa aming mga barangay constituents, pati na rin po sa mga constituents ng mga kalatig na barangay na iwasan po natin ang pagtatapon ng basura sa creeks at canals kasi ito ay nakadudulot po ng pagbabaha. May sa iti City Disaster Risk Reduction and Management Office timang banbantay iti City Camp Lagoon. Mabilis ang ating response ng ating mga barangay officials. So kudos to them, lagi silang nakabantay dyan. Ang problema lang naman talaga pag umaapaw yan is because of basura. So yun ang panawagan ulit natin sa mga ibang nearby residences. Huwag po sanang gawing tapunan ang mga ating bodies of water. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian. Nangipay itinamnama kadagiti residente iti Bakal ti panagbisita ni DPWH Secretary Vince Dizon. Gapo iti panangipasigurado na iti dagos a panakatarimaan ti nadadala kalsada. Ada report ni Jezreel K. Lapizar. Saan laeng adagiti motorista ti Bakal ti apektado iti pan nakarga ay iti Benguet Nueva Vizcaya Road iti paset ti Bakal La Trinidad. Dakkel apukaw daytoy para kadagiti negosyante apada ni Manang Victoria. Sigun kenkwana, gaputa saan a maarama ti kangrunaan a kalsada paturong kadagiti tourism site nga asidag kadakwada, dimmasitmet dagiti customer da. Maragsakan met daytoy a binisita ni DPWH Secretary Vince Dizon ti lugar. Iba
iba na rin po yung may makikita ni Sir Dison, ni Sir Vince Dison yung lagay ng aming kalsada, makakatulong para ma-fast track yung paggawa. Dahil siyempre kung makikita nyo pag sa ibang mga ganyang nangyayari, pag walang pumupunta na mga nasa taas, na nasa posisyon, parang mabagal po ang palakad nila. Malaksid kadagiti residente ti Bakal, apektado matla ang dagiti motorista ti Bokod. Kabayan kan dagiti manipod ti Nueva Vizcaya a dumaldalyasat iti kalsada. At least nabibisita tayo dito sa lugar natin. So malaking pasalamat natin. At least makikita nila yung situation natin. Pagka nakita nila, siyempre alam nila kung anong maitutulong dito sa probinsya natin. Iti pa nagbisita ni Secretary Dizon, inkarina ti pan naka-fast track, ti pan nakaisimpa ti kalsada. Kung di natin titibayan, uulit ka ng uulit to. No? Ang sinabi namin, aparte dun sa pag-aayos natin, pag-repair natin, pag-clear natin ng mga nasira, kailangan magplano na tayo ng tama. So ibig sabihin, kung ano man ang pag-aayos na gagawin natin, kailangan yung tatagal na. Inayon na pa'y amanarimaan ti konsultasyon da iti Japanese government tapno tumulong iti panagplano ken pan naka-implementar kadagiti proyekto kontra iti nakarong epekto dagiti panagregaay ti daga. Iti datos ti DPWH, dumano nan iti nasurok 3 billion pesos ti danyos kadagiti kalsada ti rehiyon. Pinapunta ako ng Pangulo natin para talagang masigurado na kung anong kailangan ng Cordillera gagawin natin. The President is assuring all the people of the Cordillera region that will be provided. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian. Kasarunod ti report may nagiti mapapati a poisonous crab nagatang iti Baguio City Public Market. Nang ipotumpal iti market inspection ti Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kadwa ti Baguio LGU itay agsapa. Puntiriyat inspeksyon mang beripikar iti report, mangipasigurado iti kinatalged dagiti may laklako nga ikan ken taraon iti merkado tapno masalakniban dagiti consumer. Idi laang kalman ipablak iti social media ti pakdaan, manibut iti may sa netizen seknan iti nailaok ang mapapati a poisonous crab nagatang na iti merkado publiko ti syudad. Sigun iti netizen posible iraman laang daytoy iti panagtiliw dagiti mangalap wenno saan nadlaw ti aglaklako. Iti panagsukimat ti netizen ti naso a klase ti agatol ket posible nga adan iti sabidong asa na may katuray mailuto iti nabayag. Mabalbalakadan mo ti publiko nga agridam ken sukimaten nga umno dagiti gatgatangan alames sakbay alutwen ken ipaunay. Kailian, daytoy adamag ket nasken ti nasimbang a panagadal sakbay amang ipaay iti komento ken saan akedingan ti masaknan. Partaan daytoy iti tunggal maysa tapno maliklikan ti kapada nga insidente. Nasken pay nga iwanwan dagiti naganak dagiti ubingda a makabuya iti daytoy. Dagos nga intaray or naitaray iti pagagasan ti maysa a babae kalpasan at timpuak iti karayan manipod iti rangtay iti Abusag Bridge, Baguio, Cagayan. Daytoy a video nakatugaw ti babae iti bakrang tirangtay iti medyo nabayag ang agingga at timpuak. Sakbay daytoy pinadas dagiti umili a pakalmaan ken lapdaan ngam intuloy na ladta ti panggep na. Dagos nga inalaw dagiti nagresponde a kameng ti pulisya, BFP ken daduma pay a grupo ti individual apaman a nagtapaw iti danom. Ibalbala kadagiti masaknan kadagiti individual nga adan iti parikot nga ibinglayda kadagiti talkenda a tao tapno maipaayanda iti umno a balakad ken linglingay. Ti panangdangran iti bukod a biag ket saan a solusyon iti anyaman a parikot. Gaputa kabayatan nga adda ti bigat adda namnama ti tunggal maysa. Naingat may balbalakad ti saan pay a panagturong kadagiti waig nang runa ita panawon ti matutudo ijay tuba Benguet. Kasarunod daytoy ti pupusay ti maysa nga agtutubo kalpasan nga aksidente natinag ken naiyanod ijay Buo River. Iti barangay Camp 3 tuba Benguet idi rabii iti August 19. Iti report ti pulisya na karo adunor iti ulo ti nasagrap ti agtutubo. Na-recover laangan ti bangkay na iti agsapa ti August 20 iti Ampasit River ijay Camp 3. Babad iti naisangkat a rescue operation.
Kagidan iti dayta temporaryo anasara ti Buo River ken maipawil pa iti panaglangoy ken picnic activities iti lugar. Iti panagtultuloy ti impeachment trial kontra ni Vice President Sara Duterte. Sinukimat latta ti prosekusyon ti dakkel agatad anabusbus manipod iti confidential fund ti opisyal. Nasukimat ti nakagastusan ti confidential fund ti opisyal iti taon 2022 adumanon iti 16 million pesos sa nagastos iti sumagmamanula nga aldaw ti Disyembre iti nasawatawen. Nagturong ti kantidad iti rental ken incidental expenses iti maintenance dagiti safe houses. Nakwestiyonaran ti panakagastos ti kwarta iti lasot ti 10 ket maysa nga aldaw. Impeteng ti prosecution hostile witness ani OVP Special Disbursing Officer Gina Acosta nagbasar laang dayto iti impaay a fund utilization ni OVP Security Officer Raymond Lachica. Kabayatan na dumanon iti 75 million pesos ti nagastos iti medical supplies iti 10 ket maysa met laang nga aldaw nga daan iti acknowledgement receipts ken awanan iti resibo. Nadamag pa iti nagduduma anagan nakasurat kadagiti acknowledgement receipt. Nakita mo ba si Colonel Lachica na nagbigay ng 100,000 in confidential funds sa isang Sunisu Belat? Hindi ko po nakita, Your Honor, kasi wala po ako sa ground. Siya po ang security officer namin, Your Honor, at siya po ang nag-implement ng mga confidential operation, Your Honor. Nag-verify po ako sa kanya, Your Honor. Tinanong ko po siya, Your Honor. Tapos yun ang sagot niya, Your Honor. Ma'am Gina, yung mga dokumento na binigay ko sa iyo, yan po ang mga resibo na magpapatunay, Your Honor, na nagamit po ang pera ng confidential fund at saka Ma'am Gina, wala po kayo. Those are sensitive matters, sensitive operation po, Ma'am Gina. Confidential po yun. Kailan addan ti bagyo nga obet iti masakupan at taaw ti Pilipinas. Kanayunan nga update iti sasaadin ti panawan ipaay ni weather specialist Katlin Labangco ti Pag-asa Baguio Synoptic Station. Magandang hapon po sa ating lahat. Sarito na ulit ang ngayong araw, August 24, 2026. Mayroon nga po tayong tatlong binabantayan na sama ng panahon sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Una-una po, itong may international na ganglarin na kasalukuyan na sa kategoryang tropical depression. Ito po yung dating si Bagyong Neneng at ngayon hindi marawa naman na yung chance na bumalik pa ito sa Philippine Area of Responsibility. Kaya naman, isa ito sa nag-enhance itong South Typhoon o hangin habagat. Isa pa dito ay mayroon na po siyang international name na Atsani. Itong binabantayan natin dating tropical depression na ngayon ay tropical storm na. Huling namataan sa line ng 1,225 km east of southeastern Luzon. May taga ito ng laksang hangin malapit sa kanyang gitna ng 65 km per hour at pagbuksong umaabot sa 8 km per hour. Kumikilos ito ngayon sa northeastward sa bilis na 25 km per hour. So yung track po nito, palayo po siya ng far dahil hinusugot ito o hinisila ito ni Typhoon Caudel. Isa sa mga binabantayan natin sa mga panahon na huling namataan sa layo ng 40 km east northeast of extreme northern zone. Tagay na lang kasang hangin mula sa gitna ng 175 km per hour at pag-abot sa 215 km per hour. Patuloy ang pagkilos nito pa west-northwestward sa bilis ng 30 km per hour. At inaasahan natin na ngayon din ngayong araw, mamayang tanghali o sa gabi ay inaasahan na natin papasok ito ng Philippine Area of Responsibility. Itong si Typhoon Caudel po may chance ito na maging super typhoon ng panaglitan sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Pero inaasahan na lalabas din ito ng Philippine Area of Responsibility bukas.
At mababa naman po yung chance sa nakikita nating track na ito ay magkaroon ng landfall sa anumang lupa at dito sa Pilipinas. Kaya naman, ma-enhance po nito o mapapalakas ito yung population o hangin sa dagat na siyang magpapaulan sa atin dito sa mga susunod na araw. Sa ngayon, Southwest monsoon po ang nakaka-apekto sa northern at central Luzon. Kaya kasahan po sa Batanes ang occasional rains tulad na po ng Southwest monsoon. Para naman dito sa Baguio City, pati na lalayong bahagi ng Benguet Province at wala pong PTVCordillera Administrative Region, kasama ng Metro Manila, Ilocos Region, Central Luzon, nalalabing bahagi ng Cagayan Valley, Cavite, Batangas at Rizal, ang maulap na kalangitan na may salat-salat na pagulang pagtulog sa kidlat, hilos nga po ng hangin sa bagat. At sa lalabing bahagi ng bansa na hindi mabanggit, generally fair weather condition naman ang inaasahan na may mga posibilidad pa rin ng rain showers at thunderstorm, hindi naman po ng localized thunderstorm. Para bukas, sinasama maglalaro ang temperatura sa buong northern Luzon mula 17 to 30 degrees Celsius. Lulubog ang haring araw mamaya 17 ng hapon at sisikat bukas ng 5:43 ng madaling araw. Magandang hapon, Ma'am Kathleen. Nakapasok na po ang bagyong Obet sa sakop po ng Pilipinas. Ano po ang magiging epekto nito sa ating kalupaan? Sa ngayon po, wala pa naman po itong direktang epekto sa anumang lupalop ng bansa. Gayon pa man, isa to sa mga nakakahatak po nitong Southwest monsoon o hangin habagat natin. Hanggang kailan po ang pag-ulan sa ating lugar, Ma'am, kung sakaling makakalabas ng PAR ang bagyo? Inaasahan po natin na although lalabas na bukas itong si Obet sa Philippine Area of Responsibility, no, patuloy po nitong hahatakin yung Southwest monsoon o hangin habagat na maaaring magpaulan sa atin ng 4 to 5 days pa po. Okay, ma'am, posible po ba na maghilaan ang mga bagyo sa labas ng PAR o kaya hilain sila ni bagyong Obet? Yes, yun na nga po yung nagaganap ngayon doon sa dalawang sama ng panahon na binabantayan po natin. No? Ito pong si tropical storm na may international name na Atsani, itong binabantayan natin kanina lamang ay tropical depression. No? Kaya po yung kilos niya ay pa-east northwestward dahil nga po hinahatak ito nitong si Typhoon Obet. Ma'am Kathleen, ito po ay wish ng lahat para sa mga naghihintay na pagsikat ng araw. Kailan po kaya natin maasahan ng kahit kaunting sinag ng araw? Sa ngayon po, mababa pa po yung tsansa na sumilip itong si Haring Araw sa atin dahil sa mga next days forecast po natin ay maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pagulan, pagtulog, pagkidlat po yung inaasahan natin kaya ng panahon. Panghuli, Ma'am Kathleen, yun mensahe po natin sa ating mga kababayan habang patuloy po ang pag-ulan at inaasahan din natin ang banta po ni bagyong Obet. Yes po, sa mga nakikinig po o mga tagapagpakinig, stay safe and alert po tayo sa mga posibleng sakuna na mangyari at always bring your payong at kapote po pananggalang sa ulan. Yun lamang po, maraming salamat. Pagyamanan iti dayta nga update, weather specialist Kathleen Labangco, manipod pag-asa Baguio Synoptic Station. Kanayang updated iti sasadon ti panawan kan agsagana para iti anyaman nga emerhensya. Natalged ti kanayon ang nakasagana. Padaanan! 409.7 million pesos. Danyos ti bagyo kan habagat iti agrikultura iti Region 1. Panagsagana dagiti magsaknan a LGU iti Region 2 iti sasangbay ti bagyo. Maibalbalakad. Dagita kanda tumapay adamag kalpasan dagitoy. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga parating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras.
Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mababang lugar, baybayin at tabing ilog at maghanda ng pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Bawal ang maglakbay at dapat ay nakalikas na mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5. Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matitibay na gusali at mag-monitor ng mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Tutukan ang mga solusyon at aksyon sa mga isyu ng bayan at programa ng pamahalaan para sa bagong Pilipinas. Kasama ang ating Presidential Advisor for Poverty Alleviation, Larry Gadon, live dito lang sa PTV. Posible nga dapat ti baro a species masarakan iti kabakiran ti apayaw kalpasan ti Biodiversity Survey dagiti scientists ijay kalanasan. Iti paragricus da manipud Agosto 13 aging 19 nakadokumento da iti saan nabababangem sa nga 15 nga species ti amphibians ken reptiles kasi ti tukak uleg alutiit ken dumapay. Nupay kasta inisyal lang daytoy a resulta masapul pay maipasidong iti naununeg a panagadal dagiti eksperto dagiti specimen tapno mapasinkedan ti pudno a pakabigbigan dagitoy. Ti survey ket naaramid wenno inaramid ti University of Santo Tomas Herpetological Research Collection kan Kyoto University, kadwada ti Philippine Eagle Foundation, Sentro Kalanasan, kan dagiti eksperto iti herpetology. Sigun iti Sentro Kalanasan, napatagtag tultuloy a biodiversity research, tapno ad-ada mawatan, kan maprotektaran dagiti natural resources ti apayaw. Naipatumpal ti panagadal iti tulong ti Provincial Government of Apayao ken LGU Kalanasan ken paset ti agtultuloy panagsirarak ti biodiversity ti Apayao Lowland Forest ken biodiversity area ken i-Apayao's Biosphere Reserve. Naparpartakan marespondyan dagiti otoridad ijay Tabuk City Kalinga ti anyaman nga insidente babaan iti naiyuswat at Tabuk City 911 emergency hotline. Report isang by ni Angel Kim Pengosro. Inyuswat ti lokal a gobyerno ti Tabuk City 911 emergency hotline kas panagragget ti syudad nga agbalin a moderno ti emergency response system da tapno dagos a maipaayan dagiti umili iti serbisyo iti panawon ti emerhensya. Manamnam maapasaya aton ti local 911 hotline ti koordinasyon dagiti ahensya, mainaig iti emergency response, babaen ti panangipaayda iti maymaysa ken nalaka a malagip nga emergency number para iti panangireport iti krimen, uram, medical nga emerhensya, aksidente iti kalsada, didigra ken dumapay. A promise when there is a crime, when there is fire, and where there is an accident, help is one call away. And I promise that no Tabukenyo shall ever face emergency alone. Babaen iti centralized system, maksayan ti response time ken dagos ang masungbatan ti pakasuknan. Nupay libre ti panagtawag iti 911, masapul nga dati piso prepaid load dagiti tumawag tapno makakonektar da. Kabayatan ti inisyal nga implementasyon ti programa, dagiti laeng smart telecommunication subscribers, ti direkta ang makakonekta iti Tabuk City 911 Operations Center. Bayat dagiti daduma a telecommunications providers, ket maikonektar da iti National 911 Center. Sigun pa iti mayor, mararamat ti hotline iti geofencing technology, may sa a virtual geographic boundary, tapno masigurado nga umawat laeng ti command center kadagiti awag iti masakupan ti lugar.
Kidkidawan mat ni DILG-Cordillera Assistant Regional Director Roberto Maribay Jr. ti responsable a panagaramat iti hotline. As members of this community, tayong lahat po ay may pananagutan na gawing epektibo ang sistemang ito. So yung nabanggit ni Councilor Ivan kanina, wag na pong gawin ang prank calls dahil baka merong masayang na buhay dahil dyan sa prank calls na gagawin ninyo. Kaya't hinikayat namin lahat, mula sa ating mga barangay leaders, sa ating mga barangay officials na nandito, hanggang sa bawat sambahayan ng Tabuk to actively spread awareness of the 911 hotline. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian. Iti Cordillera, 800 kilos ti carrots manipod madayman kibungan na ilako kadagiti hotel ken restaurant baban iti Department of Agriculture Cordillera. Ken sumagmamano a pagadalan iti Benguet nagsuspender iti klase gapo iti matutudo a panawen. Ada detalye ni Bridget Marcasi Pangusfian. 8 kilos ti carrots manipod madayman kibungan Benguet tinailako kadagiti hotel, restaurants ken empleyado ti Department of Agriculture babaan iti help desk ti ahensya. Sigun iti DA, nagkidaw ti tulong ti maysa aman nalon iti help desk ti ahensya kalpasan na 260 kilos laang tinalako manipod iti 2,500 kilos a carrots nga inturong na iti backfill. Gapo iti data, dagos nga imaksyon ti help desk team tapno mailako ti carrots. Kastamutan na nakaala da pa iti kanayunan nga orders para kadagiti daduma aman nalon. Kabayatan na 5 tonelada fresh carrots mat tinaiwaras kas libre kadagiti residente, turista ken motorista iti syudad manipod kadagiti mannalon ti Benguet. Dagiti carrots ket indunar dagiti mannalon iti Benguet tapno saan na masayang gapo iti kinaawan ti buyers ken kinangina ti pannakaibiyahe dagitoy. Kabayatan na babuan iti binadang wenno panagtitinulong dagiti umili, volunteers ken LGU dagos na natarimaan tinadadaal a kalsada iti depa at tilipaak bedbed mangkayan Bengueta. Ti kalsada ket karoan nadadaal kabayatan ti habagat ang nagresulta iti pannaka-isolate ti komunidad. Gapo iti mapaspasara na panagtutudo na ideklara ti kinaawan klase kadagiti sumagmamano a lugar iti Bengueta. As of 7 a.m. itangal daw, suspendido ti klase iti amin a libel iti bakun ken tublaya. Preschool to senior high school mat iti Atok, Kapangan ken Kibungan. Preschool to elementary school iti Itogod, Tuba, Bugyas ken Bukod. Bayat a suspendido iti preschool to senior high school ti sumagmamano kadagiti pagadalan ijay Kabayan. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Dumanon iti 409 million pesos. Tinailista at danyos iti agrikultura iti pakabuklan a Region 1 gapo iti agtultuloy at tudo. Daytaken da dumapay at damag iti Region 1 idanon ni Bridget Marcasi Pangusfian. Nanayunan ti danyos iti agrikultura ti nagtipon nga epekto ti bagyo ken habagat iti Region 1. Iti monitoring ti DA Region 1, mapatapataan na surok 409.7 million pesos tinadadaal iti sektor ti agrikultura gapo iti agtultuloy a panagtudtudo. Nadadaal ti nasurok 9,800 nga hektarya ti agricultural land, nasurok 17,600 dagiti mannalon nga apektado, ken nasurok 7,500 metriko tonelada nga apit tinapukaw ken nadadaal. Kadakila na pukaw iti pagay adumanon iti 178.66 milyon, sarunwan ti high value crops nga 128.86 milyon, irrigation na 65.75 milyon, corn at 20.89 milyon, infra a 14.55 milyon, livestock and poultry at 2.21 milyon, agricultural machineries nga 85,000, ken cassava a 65,000 pesos.
Maising-singasing ti 11.12 billion pesos a pondo kas investment para iti disaster risk reduction and management programs, projects ken activities ti Ilocos Norte. Sigun iti DRRMO, ti singasing ken plano ket may pasidong iti Provincial DRRM Plan 2027-2032 amang puntirya tinataltalged na pinpintas ken natibtib ker a komunidad iti entero a probinsya. Karaman kadagiti plano ti rehabilitation ken recovery, panakapaduras ti hazard monitoring, kagawaan iti emergency response, relief operations ken dadumapaya. Si Marungkar ni OCD Civil Defense Deputy Administrator for Operations, OCD1 Acting Regional Director, ken RDRRMC Chairperson Assistant Secretary Lawrence Mina, kadagiti nalayos a lugar ijay Pangasinana. Ijay Lingayen, sinarungkaran dati na Molan, Libsong East, ken Basing ijay Binmalay. Sinarungkaran dati Barangay Stumbor ken Kalit, pakairamanan ti Barangay Aponit, ijay syudad ti San Carlos. Kagidan iti sa sarungkar ti opisyal kadagiti lugar na ipanamnama ti panakaipaay ti kaskanan at tulong ken augmentation kadagiti lokal a gobyerno nga daan sakop kadagiti nalayos a lugar babaan kadagiti local DRRMO tapno maipaay dati pagkasapulan dagiti umili nga apektado. Kabayatan na, agtultuloy met ti road patching ipatpatungpal ti Department of Public Works and Highways La Union 2nd District Engineering Office iti depar ti Manila North Road iti Santo Tomas La Union ken Barangay Nagtagaan, Rosario La Union. Panggap ti repair work at tarimaanen dagiti nadadala pa sa ti kalsada ken mapasaya at ti kasasaad para iti nataltalged ken anayas a panagdalyasat dagiti motorista ken biyahero. Agtultuloy ti panang monitor ti DPWH kadagiti national kalsada para iti madagdagos a panakatarimaan dagiti kasapulan a maisimpa ken mataginayon ti kinatalged dagiti agbiyahe. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pagilian. Iti damdamag Region 2 maitantandodo ti artificial intelligence baban iti talong nga aldaw a libre at training iti sidong ti TESDA ijay Cagayan. Dayta kenda dumapay adamag iti Region 2 isang bahay ni Dayan Monica Tukay. Iti Cagayan, itantandudo ti probinsyal a gobyerno ti panagsagana ti workforce ken future workers, baba ni ti libre at 3-day test da accredited artificial intelligence training, no sa dinos sa ngaribo at trainees ti agnumar iti daytoy. Panggap ti programa nga ipaay kadagiti makipasad iti praktikal a panakaammo, ken paglaingan iti panangusar ken panakaawat ti artificial intelligence, wano makunkuna nga AI fluency, tapno nasaysaya at ti panakaisagana dagiti trabahador para kadagiti baro agundaway, a pinartuwa ti digital economy. Our AI program, especially our starter program, is here to teach everyone, especially yung young professionals and upcoming young professionals, the basics and fundamentals na kailangan talaga para mag-prompt sa AI. So our goal of our program is really to make sure that the Filipino people, the young Filipino people are ready for the next generation of technology and that our workforce is more than ready to accommodate all the changes. Nakaalerto met itan ti Cagayan Valley Disaster Risk Reduction and Management Council ken dagiti municipal units da babaan iti panagsagana iti posible nga epekto ti habagat ken ti panagsangbay ni bagyong Sodel. Naibilin ti tunggal local DRRMC ken dagiti member agencies amang patumpal iti preparedness measures. Iti agdama, mamon-monitor ti sitwasyon iti rehiyon tapno maamuan no kasapulan ang mga patumpal iti preemptive wenno forced evacuation. Kabayatan na, balbalagan ti Cagayan Valley DRRMC dagiti umili iti coastal town iti rehiyon, iti panagtinag iti debris, babaan iti manamnama a panagpatayab ti China iti Long March 5 rocket itanga aldaw. The estimated drop zones ket 89 nautical miles kaasidag iti Dalupiri Island, Cagayan, ken 184 nautical miles iti ili ti Santa Ana, ken 169 nautical miles met kaasidag iti Camiguin Norte, Calayan. Nabilin ti Philippine Coast Guard, BFAR, DILG ken dumapay a masaknan, apartangan dapay ti maritime activities da. Ken nabisuan dagiti babasi bangka aliklikan dapay lang iti panagdalyasat asidag kadagiti nasao a drop zones. Ken iti Isabela, nang ilatang ti Department of Health ti 90 million pesos agatad para iti panagrugi a panangipasdak iti community hospital iti Quezon Isabela, iti sidong ti Health Facilities Enhancement Program.
Ag serbiti pasilidad kas primary care, ken higher level referral hospital iti kagimungan, tapno masigurado ti responsive ken coordinated apan ang paay serbisyo kadagiti umili. Ti groundbreaking ceremony ket naisayangkat kagiddan ti 60th Quezon Day nga adaan iti tema Araw ng Pagkakaisa, Paggunita at Pagpupugay. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian. Pakamo kadagdi motorista manamnama itaan lawas ti panagngато manen ti presyo ti produkto a petrolyo. Iti patapata dagiti kumpanya ngumato iti 1 peso ken 40 centavos ti tunggal litro ti gasolina. Ngumato mat iti 2 pesos ken 23 centavos ti tunggal litro ti krudo. Kabayatan na manamnama ang matumot iti 1 peso ken 55 centavos ti tunggal litro ti kerosina. Sigon iti Department of Energy ti panagngато ti presyo ti petrolyo ket gapulata iti agtultuloy atensyon iti Middle East. Padaanan! Punnuk 2026, a traditional post-harvest Thanksgiving ritual sa Jayhongduan. Inarak dagiti umili kan bisita. Daytaken da tumapay a damag, kalpasan na gitoy. Webwatch, sa panahong laganap ang fake news, dapat laging listo. Mag-ingat sa iba't ibang uri ng information disorder. Ito ay maaaring magdulot ng pagkalito, takot, pinsala at kaguluhan. Bago maniwala, alamin muna kung ito ay misinformation. Maling impormasyong ipinakakalat nang hindi alam na ito ay peke. Halimbawa, ay ang pag-share ng hindi kumpirmadong pagpanaw ng isang tao. Malinformation. Impormasyong may katotohanan, ngunit may masamang motibo. Halimbawa, ay ang pag-upload ng screenshot ng pribadong pag-uusap. O disinformation. Impormasyong pawang kasinungalingan at ginawa lamang upang makapanloko o manira. Halimbawa, ay ang pagbebenta ng peking gamot. Upang hindi mabiktima, tandaan lamang ang 3 C's. Content. Tingnan, basahin o panoorin ang buong impormasyon. Context. Intindihing mabuti ang post o impormasyon upang makuha ang tunay nitong mensahe. Critical thinking. Maging mapanuri at kilatisin ang mga detalye. Tandaan, huwag hayaang maging fake. Ang fact. Inarak dagiti umili kan bisita ti Punnuk 2026 amay sa traditional post-harvest Thanksgiving ritual iti talo barangay sa Jayhongduan, Ifugao. Daytoy ti detalye. Napatag a ritual ti naisangkat manen iti Hongduan, Ifugao, iti parangidaulo ti barangays Baang, Hapaw, ken Nangulunan. Daytoy ti Punnuk 2026, a traditional post-harvest Thanksgiving ritual iti nasao at talo a barangay. Iti ritual, nadaan iti guyudan. Iti karayan ang nasiyangkat usar iti pakid, amay sa a hook wooden pole, kan presentasyon ti kinaag, amay sa a human-like figure, ang naaramid iti rice stalks. Sigun iti Department of Tourism Cordillera ngay dadulwan ni Regional Director Jovita Ganongan, api masat iti napateng aktibidad. Mangipaspasimudag dayto iti panagkaykaysa ken kooperasyon ti komunidad. May sapay daytoy a Thanksgiving, ken tarigagay para iti nabuslon a sumaruno nga agricultural cycle. Naglepas ti aktibidad baban iti panang release iti kinaag iti karayan. Ti
ti Punnuk 2026 ket indawlon met ni Hungduan Mayor Kasan Dumulag. Pagyamyamanan met ti munisipalidad dagiti partner agencies da iti nabaliging aktibidad. Abukbuklen ti Unlacom, DOT CAR, NCCA, DTI Ifugao, BJMP Ifugao, PLGU Ifugao elected officials, media, ken dagiti bisita iti lokalidad ken Balasiw Taaw. Napagtalinod mo ti lina ken kapya iti Punnuk 2026 Cultural Festival babon iti suporta ti 2nd Ifugao PMFC anang isangkat iti Area Security Operations bayat ti selebrasyon. Ti Punnuk ket paset iti tagging rituals and games akaraman iti 2015 UNESCO's representative list of the intangible cultural heritage of humanity amay sa amay bingbinglay at tawid at tradisyon iti rice farming communities iti East ken Southeast Asia. Nagtitinulong dagiti uniform personnel ken naduma-duma akamang ti gobyerno iti paningsangkat iti pananglinis iti Baang Hapaw boundary iti Hungduan Ifugao. Nagtulong sadyay dagiti kamang ti 1st Ifugao Provincial Mobile Force Company ken RMFB 1501st iti koordinasyon iti Bureau of Fire Protection Hungduan Municipal Local Government Unit ken Barangay Local Government Units para iti nasaong aktibidad. Aktibidad anisangkat sakbay ti Punnuk 2026 amay sa a cultural celebration. Nalinis na talged ken urnos a lugar tinaymatangan met dagiti nakiragragsak iti nasaong aktibidad. Pudno unay ngawan ka paris diragsak amarik na iti parangipaay iti serbisyo komunidad. Amoyo kadi nga iti kabambantayan ti Ifugao, karayan ti agbalbalin nga entablado dagiti agbabalubal tunggal ipatong palda ti Maysa a Festival. Anya nga tadaytoy, amuyan kanidayan Monica Tukay. Naisang sangayan ang panagrambak iti Maysa nga ili, na idumduma ang maris, ken ikis ti kultura. Daytoy ti Punnuk Festival ijay Hungduan Ifugao. Ngem, amoy kaditi kay papanan ti balikas a punnuok. Daytoy ket kay papanan na ti literal at tag of war. Wano pa nagginuyod iti tenga ti karayan, anagiddanan ti panagyaman kalpasan ti panagani. Balikas dagiti na insigudan nga umili at tuwali. Na isang sangayan daytoy at tradisyon kalpasan ti panagani dagiti komunidad ti Tuwali Ifugao, iti kagimungan ti Hapaw, Baang, Nangulunan iti Hungduan Ifugao. Agaw imatangmat tinamaris a cultural attires dagiti Ifugao. Tunggal Punnuk Festival, arig na, limabaga ti karayan iti kaado dagiti umili ang makipaspasat iti daytoy. Tanda daytoy analpasan ti panagapit iti pagay, ken formal amang isera iti maaw-awagan kasamaysa nga huwaw. Wano agricultural cycle, bayat nga ipasimudaag na ti panangrugi ti baro. Ti Punnuk ket selebrasyon ti panagyaman, panagkaykaysa ti komunidad, kinamnama iti sa balipay a nadurduras a panagapit. Nabiagmanan ti Nasao a Festival iti taon 1997, babaan iti panagbibinadang dakidlat tahimik, ken Hapaw sculptor Lopez na Uyo. Kenay kitikit ti Nasao a tradisyon, iti UNESCO's Representative List of the Intangible Cultural Heritage of Humanity, iti 2015. Mangrugi ti ritual no ti dumupag, wano ti aking kukwa iti kalawaan a rice-producing terraced land, kati announce nan ti panang kompleto ti panagapit. Kalpasan iti dayta, mangrugi motan ti procession ken chanting dagiti umili paapan iti karayan. Apay kadi ati aktibidad iti Nasao a festibidad ket may saysayang kat iti karayan. Ti aktual a panagpunnok ket mapasamak iti nunhipukana. Ti convergence area ti Hapaw River no sa dinno ditoy nga agtitipon dagiti komunidad iti Hapaw, Baang, ken Nungulunan. Kabayatan ti ritual dagiti makibasat ket agusar iti wooden implement a maawagan kas pakid a may sabit ken guyudan ti figure a naaramid iti bundled rice stalks a maawagan kas kinaag wenno tinaggo. Ti panangabak ti kagimungan ket mangisim simbolo iti namnama nga ad-adu ti apit da iti masakbayan a panagtalon. Ti panaglepas ti ritual ti ceremonial figure ken dumapay a ritual objects ket may palubos iti karayan.
Ti karayan ket mangkon konektar kadagiti kagimungan a simbolo ti kalepas a panagapit ken tinamnama iti baro a rikos ti panagtalon. Karaman pay ti upahan di yaya. Daytoy ti tradisyonal a panagtengel ti anges kabayatan a nakarareb iti karayan. Ken ti dupak ti tradisyonal a river wrestling match a pakakitaan iti kinataraki, pigsa ken teknik dagiti nabibiskeg a lalaki. Ti karayan ket napateg iti biag dagiti umili. Ditoy nga agtaod ti kaaduan a pagbiagan iti komunidad. Mangipaay iti biag kadagiti taraon ken mula. Ita agtultuloy ti Punnuk amang tipon kadagiti umili ken bisita ijay hungduan. Amang taginayon a sibibiyag ti maysa a kultural nga aramid anaunag iti panakaisilpuna kadagiti rice terrace, agrikultura, komunidad ken aglawlaw ti ifugaw. Ita amuyon baro nga aldaw, baro nga aday. Manmano ita dagiti nagasat a makadandan itiwen wenno ititawan asa nga gasot wenno dagiti mauawagan a Centenarian. Ijay kapangan Benguet may sa alola ti nagrambak iti may kasanga gasot a kasangay naken nakaawat pay iti cash award manibod iti lokal a gobyerno. Isuna ni Lola Dambia Balagsa Wongtak at taga-barangay Tabaaw, Kapangan as Certified Centenarian iti August 20, 2026. Kas panangbigbig iti panagbalin na as Centenarian, indanon ti Municipal Social Welfare and Development Office, ti Kapangan, ti 100,000 pesos cash award, maitunos iti ordinansa ti Ili. Sigun kadagiti anak na agtaltalinod ang salunat ni Lola Dambia, kansan pa'y nga agag-agas iti anyaman a maintenance medicine. Dakil apasiti at idog abiyag na ti simple ken aktibo a panagbiag panangan iti sadiwa ken na sustansya amakan akadawyan amal-alalag iti mismo nga arubayan na. Sigun iti MSWDO Kapangan pamanagnag tinadanon atawon ni Lola Dambia iti kinapateg ti simple a panagbiag ken pamilya nga inspirasyon iti sumalsaruno a henerasyon. Iti pakasaritaan, malaglagip manen ti hostage crisis ijay Manila. Iti 2010, ang nakatayan ti 8 nga individual. Ngam anya kaditi adal na ibati na daytoy at pasamak iti panakilangan-langan ti Pilipinas iti international community. Ada parang ni Angel Kim Pengosro. Ita nga aldaw iti pakasaritaan ti Pilipinas iti 2010, kabarbaro a presidente ni Benigno Noynoy Aquino III, iti napasamak ti nababara a hostage taking ijay Manila. Iti dayta a pasamak, pimusay ti 8 nga individual, kaaduan ka turista manipod Hong Kong. Ti hostage taker ni Rolando Mendoza asigod a kameng ti pulisya. Sa nga pulo nga oras ti negosasyon sakbayan nawayawayaan dagiti daduma a pasahero ti bus. Agsapa ti Agosto 23, kinautibo ni Rolando Mendoza dagiti 25 a pasahero iti uneg ti maysa a tourist bus manipod Hong Kong a pakairamanan ti upat a Pilipino. Iti nagbaetan ti alas 11 kan alas 2 ti malam, 6 kadagiti hostage ti nawayawayaan. Kamalman ti negosasyon, kinid daw ni Mendoza ti atensyon ti media. Ken nangikadeng kadagiti deadline para kadagiti opisyal amang sumbat iti kiddaw na. Narubruban ti tensyon idi nabuyan na ti inarami dagiti otoridad iti kabsat na, ang nagturong iti area at tumulong ang makipatang kuma. Ting basahin sa area yung pong nilalaman nung pong sulat sa inyo ng ombudsman. Oh, yes sir, Captain Mendoza. As per our conversation this afternoon, I hereby confirm that I shall personally review your case. I hope that you will take my word. For that, I thank you for understanding my position as I completely understand yours. Masura itong sulat na to. Hindi ito ang kailangan ko. Walang kwenta yung sulat na yun, yung binasa ko yan. Walang kwenta yan para sa akin. Ang mas gusto ko ba dyan, sinabi mo, dismiss ka talaga. Mas maganda pa. Malamang may mangyayaring
sumasama dito sa loob ng bus. Ginandat ti police assault team ti sumrek iti bus. Nagusar dagiti opisyal kadagiti martilyo anang burak kadagiti tawa ken ridaw, bayat ang nagpaputok ni Mendoza manipod iti uneg. Nupay, napapatay ni Mendoza. Adu tinang babalaw kadagiti negotiator ken ti pulisya. Gaputa, pimmaot iti nabayag a negosasyon ken adapay ti pimusay. Inimbestigaran ti gobyerno ti napasamak. Gapoy iti pagteng nang ipaulog ti Hong Kong iti highest level travel warning kontra iti Pilipinas. Nagkid daw ti Pilipinas iti formal national apology na ilawlawag asaan a plano ti gobyerno ti pasamak ngem kitdi plano ti maysa a tao. Idi 2014, formal ang nagpadispensar ni Manila Mayor Joseph Estrada iti nagan ti syudad. Idi 2018, nang ipaay ni Presidente Rodrigo Duterte iti formal a panagpakawan na kadagiti umili ken gobyerno ti China gapo iti trahedya. From the bottom of my heart, as the President of the Republic of the Philippines and in behalf of the people of the Philippines, may I apologize formally to you now. We are sorry that the incident happened, and as humanly possible, I would like to make this guarantee also that it will never happen again. Iti kapadasan ti maysa a nasyon, adda dagiti naigagara a pagteng. Ngem ad-adumet dagiti saan a naigagara a pasamak, a pagadalan iti masungad pay a pakasaritaan. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal, ita, pagsarmingan, iti masakbayan. Angel Kim, Pengosro. Kakailangan ti word of the day ta ita makapasabidong. Kay pananaritukot nakakalason iti Filipino ken poisonous iti English. Kapiyatan na papagayam kahit yung kaditi madan iti natibkar ken di kalidad nga outfit an naaramid babel iti inabel a Cordilleran attires. Jaya ti Aveline's handloom woven products dagiti pang fashion. A woven garments para iti babae ken lalaki mapaubing ken nataangan. Mabalin met a maaramat dagito iti anyaman nga okasyon. Dagiti mangkayat nga order ken nagparamid bisitaan lang ti Facebook account nga Aveline's Handwoven Products. Wino i-contact ti numero 0927-357-9231. Iman manihar da ito ni Miss Avelin Kalag. Saan kayo nga agbabawi gaputa kunada karuden to wear our weave with pride. Para iti kanayunan at detalye kitaan ti naka-flash iti screen tayo. Ayan, bago tayo magpaalam, Partner Ala, may magandang staycation offer para sa mga nagpaplanong mag-Baguio. Tingnan ang session stay-in located at 4th floor, AYK Building, 21 Lower Session Road, Baguio City. May special promo sila. Stay 2 nights, get 1 night free. Valid ito from July 20 hanggang August 31, Mondays to Thursdays. Kaya perfect para sa inyong Baguio getaway. At may free Wi-Fi, 24-hour front desk, private bathroom with shower, at iba pang mga essentials para sa comfortable na stay. Kaya kung gusto ninyong mag-stay a little longer, mag-message na sa session stay-in para sa inyong preferred dates at bookings. Tawagan ang mga numero na makikita sa screen o hanapin ang session stay-in sa Facebook at TikTok. At dahil nasa Session Road na, mas madali ring mag-enjoy ang Baguio. Dahil tati pakabuklan, dagiti kang runa na damag, ita nga aldaw, Shock the Brevis Bulsaw. Indan may kadakayo dagiti na para kompleto kung napapatag nga impormasyon, Shock ni Ala Sungduan. Ilagi follow, kanya subscribe iti social media platforms ti PTVCordillera iti Facebook, TikTok, Instagram, X, kan YouTube. Aging gamanan, inton bigat. Padaanan Lunes, aging gat Biyernes, agrugi ti las 4 ti malam. Para itim no husto ko na listo at damag. Dakabi, iti mapagpiaran. Dahito iti, kang runa na damag.